S'Liichtefescht. Hesch gwüsst? Es gibt Tierli, die sind wie du und ich am Tag wach. Und dann gibt's noch Tierli, wo z'Nacht viel besser gsehnt als du und ich. So isch s Eichhörnli Chipsli mal ufgwache, z'mitzt in der Nacht. De Mond het so hell in sis Aschtloch gscheene, dass er gar nümm recht het könne iischlofe. Uah, gähnt Chipsli. Ich kann jetzt nìt schlofe. Das Mondlicht isch eifach so schön. Es isch use uf e Ast kletteret, wo ihn uf eimol, Huch! Zwei grosse Auge agluegt hend. Hui, gute Tag. Uhu, du meinsch wohl gut Nacht? Jo, stimmt eigentlich. Aber sag amal, wer bisch denn du eigentlich? Ich bin d'Nachtüle. Hm, überlegt sich's Chipsli. Also bisch du immer z'Nacht wach? Uhu, natürlich. So öppis, denkt sich's Chipsli. Ja, und sind denn jetzt noch mehr Tierli wach? Uhu, natürlich. Der Herr Fuchs und natürlich au d'Familie Dachs. Aber dich han ich noch nie gseh, wundert sich d'Frau Üle. Jo weisch, ich schlof ja sonst immer, wenn's dunkel isch. Es gibt noch ganz viele Tierli, wo am Tag wach sind. Sogar mi Fründ, e Zwerg mit eme lange Bart. Und stell dir vor, der kann sogar zaubere. Uhu, das tönt aber spannend. Ja, und dann gibt's noch so einen lustigen Vogel, der rieft immer Kuckuck. Mit dem spiel ich am liebsten Versteckis. Uhu, die würd ich au gern mal kennenlerne. Aber ich bin am Tag doch immer so müed. Do mues ich eifach go schlofe. Au, da han ich aber eine Idee. Morn z'obe, bei Sonnenuntergang treffen wir uns da unten bei den Wurzeln vom Baum. Du bringst den Herr Fuchs und die Familie Dachs mit und ich den Zwerg und der Kuckuck. Uhu, natürlich. Das machen wir so. Am nächsten Morgen verzählt Chipsli grad alles am Zwerg. Hui, sagt der Zwerg, do chützelet doch grad mi Bart vor Freud. Und scho het er e super Idee. Schnell wie der Blitz rennt's Chipsli davon, zum am Kuckuck Bescheid zu geben. Und der Zwerg, ja, der schreibt der Glühwürmli einen Brief. Liebe Glühwürmli, heute z'obe sind ihr herzlich eingeladen zu unserem Lichtenfest. Kommt bitte pünktlich zu Sonnenuntergang. Treffpunkt bei den Wurzeln vom grossen Baum. Wir brauchen nämlich ganz viel Lichtli, denkt der Zwerg, damit auch alle gut sehen, wenn's dunkel wird. Dann noch ein grosses Feuerli. Hui, das wird toll. Den ganzen Tag freuen sich der Zwerg und das Chipsli auf das grosse Zusammentreffen. Sie sammeln Holz fürs Feuerli, kochen feinen Tee aus Hagebutten und backen Holunderküchli. So, Chipsli, ich glaube, es kann losgehen. Die Sonne geht schon unter. Und tatsächlich, Glühwürmli leuchten wie 1000 Sternli am Himmel. Das Feuerli brennt hell und warm. Und so sehen sie sich das allererste Mal. Die Familie Dachs, die Frau Eule, der Kuckuck, der Herr Fuchs, das Chipsli und natürlich der Zwerg mit dem langen Bart. Bis spät in die Nacht sitzen sie ums Feuerli, singen, essen, trinken und erzählen sich von Tag und Nacht.